Ego ko ntama cyo gikomeye ni kuje yuko iyi control twari kuyikora muri ico gihe. Sorry gato. Arubuze? Nari nikuje yuko twari kuyikora muri iki gihe kizoza kugira komsa nari mfite urugendo rwo kuduhuza nari nabikubwiye. Ariko ejo mwijoro maze kumbe yuko bifuza ko twakora control kugira ngo tumenye ibimaze gusuka n'ibisigaye. Akuri natsinda bikora ko mbona nintanguye. Ndabona aha Sorry gato. Arubuze. Ufite urugendo. Sinabwiye ko nzoduga rugo. Nari nibagiye my friend wa ntakibazo. Ariko ntacyo reka natsinangura control abona iyi ni dufite dikaje ya Amstel na dikaje ya Primus na ya Bok ni fana 5 Royal tukadukubita hasi ni kaze 5 kandi ujya munyezamu ntarikora kwa neza muri no minsi niko ndabura ibidaje cyane aha urabona amaya ya mbere dufite 2 millions avec 500,000 5 millions bako na dufite kuri bank. So mucho mwavuganye n'ujya mujira mushasha wa Mega ujyajira wa Mega twavuganye me bidusaba yuko twiza ijya 10 millions. Hama muri raporo je maze gukora ngaha nashaka ndabe ijya raporo twashiramo ngaha twafashe ngaha kwa mutuga cyo tutora solution azijya facture zo tugira yego kanira umwanya ngo mbere nzi ko jewe ndi bikoga ndakuzwe ndakwizera boss kazoro nk'imashini ikomeye gusumbiye nibaza kwe kandi irambishe n'umuriro yoho nona ko okay tugende rero turabe iyi control ya dufite 11 millions twasta 96 shira kuri izi muri ukwezi izi miliyoni 5 millions warabo igihombe na dukunza dufite kuri bank aho yakeneye iyi 2 millions ndayifite ngaho ndayitwa kuri bank. Hama izi 6 millions za Mega bivuga ko bari duhaye inzoga ajya 6 millions ndabyibuka hama izi 7 millions 500 ntazo baradu ifo yuko ubugana n'ujya muntu nyene rubanza kugira ngo anyway mucho amafaranga ndafatiriwe gato ndaje umwana rukora bitunganya hanyuma ndaje kurabaho uzoba wageze ndaje minota ibiri bosi waje gawaje Huh?
Madame, nta na karibu. Igihe nashika amasuka ntiwayumvise. Uno munsi nagize akazi kenshi cane, nashitse ndushe. Ariko we ntugishaka kumvugisha, maze iminsi ndiko ndabibona. None ko nzi ataco dupfa, habaye ikosa nyabaki. Nta mwanya ngifise wo kuvugana nawe, kandi ikindi we ntukiri levo yanje. Kandi ndakubwire, hari ikintu ndiko ndategura, vuba cane uzokibona. Sheri, basi nzanira amazi. Ntuzahurire ntuja kuyizanira, amaboko n'amaguru yavunitse. Kubana wako sadunda cyara kumvunya kabisa Muco narakubujije kunyinjirira mu buzima busanzwe kandi nizosubire narabikubujije ubwa mbere ibyo nkora birabisha amaso kura kazi ujejwe ibindi wo byihoze cyane cyane byo kunyinjirira mu buzima urumva Muco bana ya control bose karagaciye nizosubire basi Murahezana byose biri mu bimashini raporo zose zizemo ibindi urambwira by phone ariko wumvise nakubwiye iki kuri kana kazi
vuba cane ubuzima bwanje burahinduka mpinduka uwundi muntu utaruzi kandi shikire n'indoto zanje z'ubuzima. Ayo makuru waronse viza yo kuja muri Oman canke Saudiya? Mbwira nyakuba ndazi ko abagore benshi bagiye muri Oman canke Saudiya baca bibagira abagabo babo ukaca usanga batangifatana n'indi misore muga ndibaza wese kumeze. George, ivyo uriko uravuga ni biki? Wasaze, wacomye, canke uri kuvuga ivyo utazi? Mpore mwana wa mama, byari byo nije nyangira. Ahubwo mpaye makuru atarabiga iporo. George, ndazi ko abagore mufise umuntu. Ibintu ngira ndakubwire, sinze ndabyumva ahandi. Kandi nubwo wobivuga, ntaco bintwaye. Kuko namaze gufata ingingo yo kuvana burundu n'urya mugabo. Yo! Ugomba kuvana n'umugabo? Iyo nkuru kwiciye umutima. Ugomba kuvana n'umugabo bivuye kuki? George, imyaka 3 turi kumwe n'umugabo wanje. Ata n'umwana. Ata nico turagerako. Wewe bibaza ko ari ibintu byoroshe, ishire nawe mu kibanza canje. Ico womenya George, naramaze kuronka uwundi mugabo aba mu gisagara i Bujumbura. N'amahera yo kugura ibikenewe nzogenda njaye yaramaze kuyama. Aho ico ndindiriye gusa nuko umwanya ugera nkigira nta kintu. Reka ndaguhanuriye mugenzi. Ubukene ni ingwara ikira kandi ikiri ukuye amaboko mu mpuzu. Mbe ndakubaze wafashije iki umugabo wagira mugwanye ubukene? Konzi umugabo wawe yirigwa mu bito by'imiceri acibiraka nawe ukirigwa ujyamye muri irya nzu. Ikindi mugenzi kirazira guta agatarotara nk'intaro zasheshe. Mbega ho uyo mugabo uri kubona yuko ko ari wagiye kumara ibibazo ufise, wosanga ari wagiye kukongerereza ibisumbi byo wari usanzwe ufise. Benda kubaze nk'ubu wogenda ugasanga afite ubundi mugore wovyifata mu gute? Ico sico kibazo mfise, ahubwo kibazo mfise nuko maze amezi 2 ntabona ibihe vyanje. Nowe narasana oya kamere nivyo ukunda, ariko iconze nuko umugambi wanje utegereza gucamo. Reka ndakureke hajya uke burumva ntamara ibinonko kandi igifa caburiwe n'impongo. Iyo migambi yose ndagushigikiye. Stop. Ani wengi. Uvuye he? Ibi ndiko ndabonesha amaso yanjye. Ibiki? Shaka kunsobanura neza. Hari ivarite nk'iyi wari bwiga nguri. Wari bwiga rumbarasuka. Nirirwa nsa nabi umenga sinzi. Nkaho uri kumbaza iki? Wewe uri umugabo. Urambise ninjira cyane nigiye.
bisigura rero yuko ubu nawe watanguye kwidandaza nka bamwe twumva hiyo mu gisagara. Sheri, no, please, come on. Bisa nigire. Ndikura kwanza. Bisa. Ndapiyamye. Ugenda afise ikibazo kandi gikomeye cyane. Umubano wanje n'umugore wanje abona amakaye kandi cyane. KATHIA wanje sinzi icamuhinduye. Kare twarasangira kabisi n'agahiye kandi tutitaye ku bukene twari dufise. Yarampindutse neza na neza. Ejo hoho yaje n'amavarizi, amakanzu, ibisuko yakoresheje, hewe ngize ndacamukoma yasumuriye nkari. Kugeza ntamuco ndeka sinamaze no mutuma ngo ayanzanire, numva nacanganikiwe kandi burya KATHIA namukunda cane. Mana we, kumbe biza bigeze hiyo. Yo, niwihangane n'ukuri. Ndavye ibiganiro twagiranye ubushize, sinzi ko ari ico gikiza. Kandi amatwi ansumira girayigire ku mugabo mu gisagara afise ibihinda mama wanje nanje akibimbwiye narataye umutwe sibubeje. No, Jori, sinshobora kumva ko ari KATHIA agomba mpemukire. No, Jori, no, n'ahantu twaciye sinshobora kubitaho. Jori, sinshobora kwiyumvisha ko KATHIA ari we agomba mpemukire. KATHIA niyo mpemukira, twaciye kure, twapfanye kure KATHIA. Kuva tukiri abanyeshure KATHIA. Nuko nabonye ko ngafise ibyo cy'ukumenga ari ibunge.
none nk'ubu uri kuraje hehe n'ukuri aha ni woguma ngaha muri no rugo jewe ubuzima ndabubamwo gute n'ukuri uru n'urugo nyabakika rukuzima urugo umuntu ajya rimwe ku munsi nyine muhira sinajya gatatu ku munsi ubu no muhira sinshobora gusubira kubera wowe nyene kubera nabaye ikijuju ndagukurikira none ndakubaze ntiwankunze umbona wabaye ikijuju ca hehe urukundo twari dufitaniye ubu niho bona urugiza n'ubusa nje ndarambiwe ubuzima bwo kubaho muri ubu bukene ntabwo nshoboye bisa nigira sishobora kukubisa sheri naho wonyica ntuva ngaha birakuraba wanje nasaze bisa ntuva ngaha bisa nigira bisa ndakwingiye ndakwiyandurira kamba bisa kamba ndanze kamba bisa sheri ngaruka ndakwingiye urabanza urondera amategeko rivarize ni ntugende niwe wayinguriye banza urekunde kuri rivarize niwe wayinguriye ndakwingiye nanugiye rivarize niwe wayinguriye ndakuri rivarize ngira be nanugiye please urabanza urondera amahera ni uzoza amahera ararondegwa imyaka kumara ubukene imyaka 3 yose tumaranye umbwira ngo uzotunga gushika n'uyu munsi nzokwisanga nasaziye muri ubu bukene sheri aka gasakoshi je nzakagura izi nziza nzoyubaka isakoshi si wowe wayiguze urabizi si wowe wayiguze banza ndakuri isakoshi byo kugana byo wayire sinkurekura sheri birakuraba ndagukunda sinkurekura sheri njere sinkukunda please sinkurekura sinabishobora kubana bebe ndakuri isakoshi nigiye mana nanje sheri Oh my God. Kuna ripetso. Kama kufanya ripetso, uondo libiandika kama kufanya ripetso na bati. Ndaguhanagura. Sagira ibiri byanse turasubira mu kibazo. Action. Jori. Banzu heme kwanza. Action. Twenge neza kandi. Twenga rero. More mwana wa mama, zari zo nije nyangira. Moya makuru atarabiga iporo. Subiramo ubushushiramo ahubwo mpaye makuru atarabiga iporo. Action. Umone Action. Ikintu cyambabaje sikini. Nukuri abonye imwe gafise ibintu cyuko yibungenze. Jori. Ibyo muzanye ni. Urabona nkiri muri ibi. Mba ndiko ndagenderamwo. Genda rero. None muvuganye mujya mujera mushasha wa Brarudi. Ujya mujera. Stop. None mwavuganye mujya mujera mushasha wa Brarudi ndindira. Brarudi Brasserie. Mega. Mega. Yes, mega. Okay, action. So, Mucho, mwavugane. Sorry. Yeah. Action. So, Mucho. Mwavuganye mujya mujera. Nakuwa milimani kweli. Wewe msuti. Oya. Wewe msuti. Wamba yuko na begi yote. Wewe yana mera. Osaje gutora raporo. Utahani makuru. Wewe ndio uko hiki. Na misali.